Celta, en enbon an micho gant tro distro. Troioù a distroioù e kerioù breizizel. Brudet eo an enbon evidemañ koz, tourioù meurdezus a tiez iskis. Ya, ur c'hanvler ebe da eo c'hoaz. Mo gerioù deus ar grenamzer a zo varvel, hag an oza. Estreget mein zo er vro, penou kezeg a zo ie. Briz o bedouget da ronset gant ar c'hebroadel. De se vo koz du stu, met da rabat staga a c'hezeg deus lostachar. C'est une eo istor an enbon, fin, un tamm va kentor deus istor ar ger, c'hwezeg miladud en en. Hen a pon. Ar pon koz a roanno an enbon. Met pel a raok ez eus bekavet ur gern en tout douar. Un anno a zere evit kavout traoù kuzet en ur doula, an douar. Armoù deus oadvez an arem a vije bekavet er blanwer. Bin vi ou koz, savet tro nemet 3000 beteg nemet 1000. Chachet gant bet miez ar ster e 1936 a gant erkan. Me chiwaz eve fe bet teuzet an tinzor evit an ouarnach a gwerzet gant ar vartolodet. Er polver nez eus bekavet a bep seurt traouie. Deuet e oad a vez a ur vengleuz en nantekvet, e l'er ma oa kantajou a la bourrerian deus ar vro, medie deus Italia, Sveden pe Norvegia. Meneget e vez Castro Enpon e Miltriugen e dial leor Kemperle. Neket e kreisker ar grenamzer e oa ar hestelze, doar e torgen da evecha, met e kichen manatik ergelen, deut da vez a ur gouen. Dan ne beta on eus ur garten sim da zisplega an enbon e 1050 pevar a tregon, ur voger vraz, un ilis sanket n'ur horn, ur ster vraz o vont aed, parkeier diven hag ur chapel kolet var armeiez. Non ket barek var len ar artennou, met dahe e unan gred evidon. Un dra jom varvel en enbon bremañ, a c'hanvler. Unan deus e lerc'hioù e verka e tourioù broerek. Unan deus dorioù mon e bars ar ger gloz e oa, besavet adalek 1200 an terkan, gant an duk Jan Kenta memeus mare hag ar voger. Tamm-ha-tamm o deus kollet o rol gwarezi. Hag iet ker mez a c'hanvler. Met brudet e tourioù broerek evit bezabet un toulbar. Duze oa bet kraouiet meur a vej marion ar fawet a betek daouc'handenn a c'helle bez a berniet ennou. Ur mirdi a oa besavet en diabars e 1900. Gout e distrujadeg an ei brezel bed ez in bet ad savet, hag ur mirdi al a zo e bars, divar ben glad an enbon. Ar glad a gaver e kleuvou sport ar vro, deus et an enbon eve gre koz gant la garde du veu d'enbon. Eus 1400 nanteg a pevar ugen e teu, pas koaz ar vosen er vro. Pemden a varve bemdez. Ur beden a voe gret ar vec'hez vari a touet e voe sevel un delwen arc'hant, ur vej ma vijeiet ar vosen divarvel. Kerken e voe fejou, a bloaz var l'er e oaet ar vosen daget. Savet e voe an delwen, ha ken dalc'het da zougen nei bepsul diveza a viz gwen golo. Fin, unan bedat savet e arem goude bezabe kollet e ben. Greo broadel zo lechao oe foranit an ur stad e seitek an poarzeg oe an anitchetan oe besavet de loez poarzeg. Ara du pain e Normandie a zo c'hoar an evo a deide oe amañ Napoleon III de vouez e triverkan an berkan avet ur dijor li avet li dain eus dijor adur ur gre broadel man en enbon neuzen. Garler servijet kentor avet pourve ein ronset d'un armée neuzen. A chomodeur l'er gwenañ ar ler, a zo bet dijoren d'ur bob la kam, avet d'ur efote de labourad d'ur ronset e veze moyan neuze goulenn d'ur greo avet d'ur gwenañ a kas ur mark alor avet de seiein ur gazek a kavid on ebeul mossen. Neuzen ne veze march osio avet le skel ur ronset de gousket de noz ba tchelio a garler neuze oe o chovel, petra c'hoar on dibrerech de la rade ur lech avet un dibrao avet de riol un dafar liamet d'or ronset ur lerajou a tchiri veze kavet ar ur lech avet gelot kas un dut eus un sternain ronset. E bleio 1900 oe remañ hag ur greo broadel en o bar, ez bet betak tric'han markalor. A deumezonj veze ar dro poarugen implijat. Lan amzer e gober ar osro amañ. A neuzen pa d'un dovrezel bet a zeu oe
Bar dre ma veze gwelet de ronset avait labourat en tachenao parkao ne veze tout d'un dud ar ur meiz ur jo pezeu avait labourat, mais dar lec'h ar brezel oe bedon diskar dre ma oe harru un tracteurio ur mécanico avec tapou de place ronset, a neuze oe bet neubetor nebeud a faire a ronset drevras. Dalc'het zo beud me meustra ronset breton, ronset labour amañ, beutag ur bleio deg a poarugen, netchet avet labourat met avet o hik, avet bout bebet. On tame e pebler dre ur bet. Dure ve stag tud henbon me meustra d'or ur lerman, d'or ur fet ma ve moyen de bebunon duelod ur ronset, neuze ve a bouez ma ve c'hoar a ronset amañ ur ler, hag ur lerman neuze zo be pranet ur syndikat, hag ur pa le deurkiol ur ler elmema dre ma ur ler istuerel a feurmed eve neuzen de var a ozadur di Sanval bezo konkurio a bep sort, hag ur zavadur nevez zo savet a vegelet di gemer sort ar vechtaou ar un nir termen. Meus peu labouret amañ me ar lodenn dourichtel a garpet jemeusson e hon de saveur ronset me henon. Neuzen em betro de zon amañ peuvent konkurio gwenno sur tout. Je te neuzen e an avan mat ur lec'h me meustra, e chomer a dijour de nol just wal. RS du Geles Breiz et deus lakier reus e pa douspen ugavlas et ret daoudu. Charles Bleas, arpet gant roue brochal, a Yann Montfors, arpet gant roue brozoz. Emil Trichant daouad a ugen e meur, a tout le barret de Yann Montfors et Paris. Teir e ar prantat, a c'hoar vezout a ra un darvoud eslamus en enbon. Lakiet zeus besezis var enbon gant arme Charles Bleas, l'er mazer e puet Janet Flandres, groeg Yann Montfors. Ur vaouez a ben, hag ur vaouez e pen an em gant oahi. Da c'hwer a vizeven 1300 daouad a ugen, der an noz, e ra ur gwaldol da arme ar bleiz. Braouatol be kaset gant ur vaouez a lavar lod. Gout e bez a treuzet strejou enbon da rei kalon dan ol e krap en tourget. Deus penuela a c'hanvler evel kam a c'halaouet, ini bleas, goulomik. Lampad a ra meez ar ger gant un toulad marreien de eul. Planta a reont tan etel tenou an en e bourien, ken e ez a tra. E pochoar barzaz breiz, e mileiz kant naoa tregon, eve livet ur speret dispar d'an arrozez. Dindan a lezan o nevez douget, j'en ai dik flam. Meur a ini a c'hoar zignar, a welo kent a ben a war. Meur a ini a zre bar a gwen, a zre bo dou ar du a yen. Meur a ini a skul luin ruz, a skul yo bremaik gwad druz. Anton, terrom potret. J'en ai dik flam de zen lakiet. J'en ai dik flam zo an teira, a zo en dou ar a gredan. A j'en ai dik flam a c'hoarze. Pebez maradeg madoue. Madoue, pebez maradeg. Evit ur greun ni ur bodek. Guir a laret amzer gwechal. Neus nentra koulz hag eskerngal. Koulz hag eskerngal brujunet da lakad da zevel an ed. Un tamm kriz nei. Pe un doare da velet an traoù giz mar helen bezad a vare brezel youter. An tol deut se a roio tro dei a dere da achap de zenbon a da vont beteg an alre. A drugarez d'ar gwaldol e helas bigi ar zozon dont da ziebi an enbon un nebeut dervechou war l'air. Ouspen ugavlas divezator e vo fin brezel erez an duk. Yann Montfors, mab da j'en ai dik flam, a voe trer var arme bleas, lahet ar vejman en alre e mileiskant pevar a triugen. Duk breiz e teud a veza, hag e vamm neue? Nebeud a ditour zo divar e fen, e giz evit ur bern ma wezet chiwas. Kaset e oa bet a vrozoz evit beza gwarezet gant ar roue. Pepelad nei deus ar brezelioù hag an divizou a oa e breiz? E brozoz e varvas e 1300 pevarzeg a triugen. Marteze. Amañ mam e zantzek lokricht, deus un ti ez eus ar blaver, hag un tu aral ez eus ur zavadur hag a oa implijet gant govelioù an nenbom, evit sevel warn dren, pe warn moulet evit bouestou mir, brao kenan, evit gwerzan produioù ar vo. Ar zo labour zo be kaset gant penans an oberouien amañ, pe o gwir e oa start kenan penans an doareoù labour amañ, a red e derel sonj e oa tud o labourat gant tan, gant ouarn betek daouzek eurvez labour, bemde, lod na oant ke gwez da zrebit diouz an noz ken skuiz e oant. Ne oa ke doareoù labour reiz evit to. A neuze, e 1903 e oa be kaset an arz labour kentan, pe o gwir e oa bet dilan met ar prim, vit netad ar fornioù d'ar zul. Goude ar zo labour hir kenan, int zo deud a ben da gaout ar yar,
evito oa un arokaden. Tribloavis warler o deus savet has penons un ars labour neve, evit kaut deve chou labour beror da l'arede evit labourat eiz eurvis labour bemde. Me ben ar fin ne oa ket prest a renerien da rei an aotre deo da labourat nebetor get daouzek eurvis labour bemde. A stourmet o deus mad pa de kan pemzek dervis ben ar fin e oa be kalz a cheu tre an archerien hag an oberourien. Goulennet e oa be d'an arme bunta warno evit o c'has da labourat en dro. A setu doareo un tammig striz hag kralet evit lakad an dud da blegan ben ar fin. Men n'int ket da ben d'ar vareze. Chiwas evit to. Goude e oa be aotret, me bon, red e oa gortoz meus ket misonj marteze hugen vloaz. E 1900 a tregon e oa 3000 den o labourat amañ er govelioù, a chiwas pad an eil vrezelbed e oa be kalz a gudennoù a bep sort ben ar fin, evito e oa fin ur bed ive, pe gwer ar govelioù o deus padet pad ranvet, goude ar brezel e oa bet a geit tamm a tamm, betek 1900 a triugen. Hag amañ e oa be fin ar govelioù. Echu an abadenn hag ur bed o vont divarvel, evidon kemendal, gred un tanva deus istorenn bon, kenavo, e chuede gant trodistro.